Kha khlaio no joto kaham tongbaina, video start khaina swkang norok kaisa video clip naidi, o clip naina pore ang norok sawana. Scrap bising si ha dawi scrap kilik ro. Mo jotono ha ma wngo. Abo mo jotono ha ma wngo. Naidi, o video clip o norok naikhana. O jaga naidi, scrap bisingo ha dajak. O scrap bisingo ha dama karon kha scrap ni weight bairena bagwi. Obo hai khemani belai no chaya, hwnkhe norok kaisa photo naidi, o photo to marok tongkha. Scrap no bisingo it ni it budul dajak. It budul dawi khe obo hai khe borok kwbangma khai swlamwi khe weight bari rikhe company o rwphaimani last porjonto o checking khai obo hai mankha. Hwnkhe obo hai khaimani belai no chaya. Jodi norok scrap o ha dawi khe mal jodi no phalwi tongkha khe obo norokni bagwi no chaya kwlaio. Bahai khe chaya kwlai naidi. Jodi no obo hai khe khlaimang tongkha khe nokni lab ni bagwi khlaimang tongkha khe company loss wngnai. Company loss wngkha khe nokni mal no high rate ri paiglak. Tamo no je babe mal rate mamani international je babe rate tongmani o rate ni ordek manai. Jodi obo hai mang thakliya hwnkhe nokni mal bisi paijak glak. Aphuru norok nokni rubber kosto khe kaimani o magwnang wngnai. Omo bagwi hamya jinis rokno bwkhao ta dadi. Bises khe bagan malik rok norok ta khaidi obo hai. Norok je SMS rogo nukmani, international market o je rate nukmani, o rate norok mana muchungjago, mannai. No jodi no mal no quality khe swlamkha khe o rate manai. Nokni mal ni kunu quality kwrwi hinkhe norok o rate maya. Baksa borok tamo khai hinkhe sheet o ha hasing ha dawi khe, ha kwchak dawi khe sheet ni weight bari rwo. Actually, aborok belai no chaya. Obo hai mal rok kwbangma mal back wngkha. Obo hai mal company o twlang thangphuru tei hai mal back wngkha, tei hai mal reject bo wngkha. Bises khe abo wngkha south o bisingo. South o obo hai mal koyekta jaga o, joto jaga ya, o hai mal nokhoro. Tabuk aste aste borok mal reject wngma pore borok swlamliya na. Jodi norok obo hai ta khlaidi, norok mal quality swlamdi, mal kaham swlamdi, scrap no norok ha-o, bises khe ha-o ta lamdi. Polythene rwdi, polythene saka-o nokni scrap rwdi, phrandi. Jodi norok ha gwnang rok hwnkhe norok rate manglak, kaham swlamdi, kaham rate manai. Tripura o motamoti scrap rok tabuk motamoti kisa report o tongo. Omo bagwi chini bagwi no chaya, chini Tripura ni jara bagan malik ni bagwi no bo chaya kwlai tongo, bagan malik no dus mano. Company rogo jara dealer rok bagan malik no dus rwo, aborok chaya no kwlaio. Hinkhe kisa video swlamani bisingtwi kunu chaya tongkhe no nakardi, aswkno hambai.